James laga kitab ke khulile. James chapter 1 aru verse 2 te ekbar sabo. Verse 2 te ekbar sabo, yate ki koi ase ami khan ke? Moi khan ekbar yate sabo. James 2 te koi ase, "My brethren, moi laga bhai aru bhoini khan, count it all joy." Sob manu kobi joy. Yate koi ase, moi laga bhai bhoini khan, apni khan khushi pai thakibi, jitia apni nana prakar laga dukh aru dikdar te giri jai, aru enika log pai, apni etu time te khushi pabi. Kile mane janibi, etu aha tu apni laga biswas ke takot kuribole karne ase. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yate ki koi ase? Dukh aha time te. Hallelujah. Ami khan dukh aha time te kinika react kore? Acha, dukh koile to poisa nathakile bishi dukh nisina hoi na, hoi na nohoi? Poisa nathakile ami khan laga life te bishi dukh nisina hoi na nohoi? Hoi na nohoi? Nohoi nisina chup chup kile koi ase? Alag alag dukh ase, hoile poisa laga area te hobo na. Etu time te apni kineka hoi? Poisa nathaka time te kineka hoi? Etu time te I don't think ami khan we feel like talking also. Kotha bi kuribole mon nai bola ekjon ekjon logote na. Maiki bi mota logote eman khushi para bi kotha nokore de. Ki jane apni khan kineka ase? Enika ase na nai? Maiki bi na kotha bi, takhan la face, ekta face te, chehra te maiki laga andhera ekta. Mota bi andhera ekta. Mota toh bhabna kuri mela maiki dusra din te poisa ana time te eman khushi para ami ke welcome bi kore aro dorja te khara thaki kena plastic tu loi loi. Hoile bi aji toh poisa bi nai. Maiki saise kuri hoile bi matha niche kurina kotha bi koi. Apni khan la ghor te ki hoise moi najane de, hoile Holy Spirit para moi etu koi ase. Hallelujah. Poisa nathaka time te praise the Lord bole bhal na. I don't think so. Bhat thaka time te ami khan sob bi "Thank you, Jesus" koi kena bhat khabole pare. Chawal nathaka time te "Thank you, Jesus" kiman manu koi? Aiya, Isor, ki hoise? Oh, moi la life te curse ase naki? Ki hoise? Isor, moi ke pahori jaise. Ki hoise? Moi laga life te kile iman dukh ase, Isor? Gussa. Ami khan na gussa hoi jai. Problem na, life te dukh ahile, dikdar ahile, poisa la problem ahile na, manu bhal kotha koile bi na, ami khan iman gussa hoi jai. Hallelujah. Apni laga biswas tu dukh time te jane to. Bhal time tu sob bhale ase. Praise the Lord. Bimar time te apni "Thank you, Jesus." Eh, bimar karne thanks dibi koa nohoi de. Kisi manu bhabna kuro, pastor to bimar ahile thanks dibi koa ase. No, no. Ami bimar aha time te thanks dibi koa nohoi. Kintu bimar ahise koile bi janibi, God is faithful. Amen. Hallelujah. Isor tu ketia bi change nohoi. Amen. Tai same ase. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hoile bi time bodli hoile moikhan la life te ami khan change hoi jai. Ketiaba toh iman gorom atma te na prarthana bi kuribole mon. Hallelujah, praise the Lord, dance bi kuri thake kunba manu toh. Hoile bi poisa nathaka time te apni dance kuri na nokore? Hallelujah. Ami prarthana kuribo. Apni khan logote kun logote bi poisa nathake ek hapta. Piche te ki hoise kobo? Maiki para matha phutai dise bas. Hath bhangi jaise. Dhamali kuri ase. Ami eneka pray nokore. Amen. Hallelujah. Apni asol biswas apni laga tate para jani lo. Bia time te, dukh time te, problem time te, apni kineka thaki ase, apni laga mota aru maiki kineka thaki ase. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ami khan change kuribo lage de, moi hosa koi ase. Apni la life te ki ki ahibo pare. Hallelujah. Hallelujah. Moi ekta verse te bi iman time loi ase. Bishi ase explain kuribole na. Hallelujah. Yate ki koi ase? Dukh, mon dukh hobi, ena koise niki Bible te? Enia koa nai. Mon dukh hobi, enia koa nai. Yate ki, mark the word. Count it joy. Sob manu tu joy. Ekjon ekjon tu joy. Khushi hobi, yes, hobi. Ekjon ekjon tu khushi hobi de. Poisa nathaka time te bi, manu gali dia time te bi, manu reject kura time te bi, khushi hobi. Amen. Sob manu apni ke support nokore to. Social media te bi sob manu apni ke khushi napai. Jisu ke bi sob manu khushi napai to na? Hoi na nohoi? Jisu ke sob manu, tai Isor hoile bi Jisu ke khushi pa nai to. Hoi na nohoi? Na jealous kura manu bi thakise to. Apni ke jealous kura manu bi thakibo de. Apni ke biya pa manu bi thakibo de. Apni ke condemn kura laga manu bi thakibo de. Apni laga poisa pra, apni laga gari pra, apni laga life pra, apni ke jealous kura manu bi thakibo. Hoile bi eneka manu ke sai kene apni gussa nohobi, jhagara nokuribi, aru apni laga mota ke to sabi na tai, eneka ase, eneka ase, eneka manu ke patta bi nadibi. Eneka manu ke na, eneka manu laga kotha koa bi time waste ase de. Apni laga energy waste ase. Apni laga mon te apni ashanti jui hali ase. Hallelujah. Iman saal te moi eku bi learn kura nai hoile bi, one thing I have learned, ekta bostu moi learn kurise, ami laga life te kiman bi dukh ahile bi, I am still the same. Amen. Amen. Hallelujah. Poisa aha time te bi moi iman khushi napai to. Bank account te poisa ahile mane. Kile moi jane etu poisa tu jai jabo de ase. Etu poisa tu etia ahise na, etia khotom hoi jabo. Hoile bi Isor logote thaka, Isor logote biswas kura tu permanent ase de. Hallelujah. Etu para apni laga trust, apni laga biswas tu poisa te nohoi, Isor logote hobo lage. Apni laga life te dukh ahise koile, apni gussa nohobi. Poisa nathaka time te ami khan sob logote gussa hoi. Manu para dhar dia nai koile sob logote gussa hoi. Aru manu ke biya bi koi, biya bi pai. Eneka koise na kora nai? Poisa karne jhagara bi kori to ami. Church te bi poisa karne complain kori ami khan. Biya pai. Hoile bi sob manu poisa lage. Amen. Isor laga kam kuribole bi poisa lage. Ghor cholabole bi poisa lage. School te bi poisa lage. Sob te poisa lage. Hoile poisa tu bishi importance nadibi. Poisa karne relationship biya nokuribi. Hallelujah. Ami poisa laga kiba te jai ase, hoile bi ami complain kuri ase. Bishi manu poisa karne manu logote jhagara kore. Complain kore. Ami ekta kotha kobo, apni morise bole kiman ta bag poisa bhorta kuri na heaven te loi jabole ase? Loi jabole kunu napare de. Job para koise ami lengta ahise, lengta jabo. Eku bi loi kena. Amen. To discourage nohobi, apni laga life te dukh aha time te complain kore to moikhan complain. Dukh ahi kena moikhan complain kuribole shuru hoi jai. Discourage hoi jai, moi laga life te kile eneka dukh, moi laga life te kile eneka dukh. Kiman bar koise ami khan. Iman bhal manu khan, kuntu koa nai? Kele moi laga life te eneka he ase, oh Isor. क्यों मेरा जीवन में ऐसा है? Hallelujah. Hallelujah. Ami khan ekdom low feel hoi jai, low feel hoi jai. We get discouraged. Moi khan discourage hoi jai. Hoile bi Bible te koa nai ki apni discourage hobi. Bible te koa nai ki apni gussa hobi. Bible te koa nai ki apni ekdom low feel kuribi koa nai to Bible te. Bible te ki koi ase? Count it all joy. Amen. Hallelujah. Kile? Kile eneka apni ke koi ase? Kile Isor to moi laga dukh te khushi pai ase naki? No, no, no. Apni laga life te dukh aha to, you don't enjoy dukh, yes? Hoi na nohoi? Dukh moi khan enjoy nokore, kiman manu dukh enjoy kore? How many of you, dukh ahile apni enjoy kore? Ah, praise the Lord, hallelujah. Aji to moi gana kuribo, aji to moi party kuribo. No, you don't do like that, right? Ki hoi? Dukh aha time te ki hoi? Apni enjoy nokore to. Yes or no? Yes. Isor jani ase to, dukh aha time te apni enjoy nokore. Biya aha time te life te, family te, apni enjoy nokore. Isor para koa nohoi ki apni hasi thakibi. Ha, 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 ha. Isor etu koa nai de. Count it joy laga matlab tu Isor to koi ase, same thakibi. Same thakibi. Amen. Hallelujah. Be the same. Hallelujah. Sabi, sona ke, pure sona ulabole karne, etu sona ke ki kore jane? Jui para jolai do. Hallelujah. Jui para ke bar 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 jola pichete pure sona ulai do. Amen. Eneka nisna apni laga life te dukh aha nai bole apni Isor te ketia bi bhal para biswas kuri na jabole napare. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yate koi ase apni khan ke, be happy. Be joyful. Even in the pain. Hallelujah. Khushi pabi. Ami khan life bhal thaka time te Isor bhal ase koi, life biya thaka time te Isor bhal ase kobole pare na napare? Hallelujah. Hey, sob laga life te dukh ase. Ai, ami jani ase. Hoile bi eneka time te apni mon chutu hoi jai, discourage hoi jai, biya pai jai. Aru Saitan to ki koi na, aina, sabi, sabi, tui laga Isor, tui Isor ke biswas kuri ase na? Eh, iman dukh ase. Eh, khabole bi nai. Eh, kam bi nai. Eh, sabi, family te maiki mota bi iman problem. Sabi, sabi, misa laga Isor ke tui biswas kuri ase. Isor bi nai niki? Ketiaba to moi khan eneka bhabna kuri. Kiman manu eneka bhabna kurise dukh aha time te? Isor sisor nai hobola. Moi la dukh bi sa nai hobola. Eh, misa laga Isor. Saitan apni ke etu kuribole dibole mon ase. Hoile bi apni jodi Isor ke biswas thik kuri thakile, nachanise koile ki hoi jane? God, out of all your mess, He will make a testimony. Amen. Hallelujah. Apni laga sob biya loi kene Isor etu ke testimony banabo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Isor para Satan ke koise, sabi, sabi, moi laga servant Job ke sabi. Job laga life te bishi biya ahise, tai laga dhon sompoti sob harai dise, tai laga bacha khan sob mori jaise, tai laga gaon te bimar ahi jaise, hoile bi tai Isor ke curse kura. Tai laga maiki koise, "Toi kuntu Isor ke biswas kuri ase? Eneka Isor ke curse kuri kene mori jabi," koise. Hallelujah. Sometimes in life, moi khan ketiaba moi khan la life te bishi dukh ahi thakile, ami khan Isor ke biswas komti hoi jai, biswas kuribole bon hoi jai. Hoile bi moi kobole mon ase apni khan ke, Isor kiba ekta apni laga life te kuri ase, kuntu apni najane aru nabuje. Hallelujah. Job tu Isor ke pahora nai to. Job tu Isor ke curse kura nai to. Hoile Job ki korise? Isor ke pratna korise. Amen. Hallelujah. Hallelujah. See, apni laga life laga sob problem loi kena, sob biya loi kena, Isor ekta testimony banabole ase. Hallelujah. God will take all your mess and will make it a testimony. Amen. Hallelujah. Moi laga life te eneka problem thakise, dukh thakise, hoile bi Isor moi ke bachaise. Amen. Apni kobo to. Amen. Hallelujah. Apni laga life te dukh aha nai koile apni ketia bi nakobo ki Isor para moi ke bachaise. Amen. Amen. Hallelujah. Bible te koi ase, Isaiah laga kitab te, Isaiah 54 verse 17 te etu sabse powerful ekta verse ase. Ami khan laga life te bishi important ase. Etu verse te koi ase, Isaiah para ki koise? "No weapon formed against me shall prosper." Ami laga against te jodi dushmon para, manu para, Saitan para kiba biya plan kuri thakile bi, tai jitibole naparibo. Amen. Amen. Hallelujah. Manu para apni logote biya ani kene biya kuribole try kuribole pare. Saitan para apni laga opor te biya kuribole pare. Try kuribo pare, tai planning kuri thakibo pare. Hoile bi ki koi ase? Prosper nohobo koi ase. Amen. Prosper nohobo kile? Apni Isor ke biswas kuri ase to? Moi Isor ke biswas kuri ase to? Hallelujah. Praise the Lord. Aru Romans laga kitab te koi ase, Romans chapter 5 verse 3 te koi ase, "Glory in tribulation, knowing that tribulation produce perseverance and character." Amen. Hallelujah. Dukh time te bi apni Isor logote kineka ase? Hallelujah. Hallelujah. Dukh time te apni Isor logote kineka thaki ase? Bhal time te sob bhal ase. Hoile bi dukh time te bi apni pratna kuri ase na kura nai? Hallelujah. Hallelujah. Biya time te bi apni Isor logote thaki ase na thaka nai? Na Isor ke chari dise? Sob laga life te kitiaba nohoile kitiaba biya log pabo. Biya ahibo pare. Saitan para attack kuribole pare. Na para nisna hoi jaise ho, eneka bi ahibo de. Ekla nisna bi feel kuribo. Family member sob thakile bi na, kitiaba ekla nisna bi feel kuribo. Feel kure na kore? Apni khan? Family manu sob ase, hoile bi apni ekla nisna feel kure na kore? Kure to na? Ekla nisna, ekla bhari bukha nisna. Etu time te apni ki kore? Pratna kore na nokore? Etu time te Isor apni bhal ase, koi na nokore? Etu time te apni Isor ke thanks diye na nade? Ami hosa koi ase, bishi manu na. Trials, yate koa trials, testing. Testing aha time te bishi manu fail hoi jai de. Giri jai. Bishi manu curse kuribo. Isor ke curse kuribo. Bishi manu Isor ke biya pai. Bishi manu Isor ke khushi na pai. Kile jane? Takhan biswas te majbut hua nai. Sob manu kobi to majbut. Ekjon ekjon kobi majbut hua nai. Apni majbut nohoile khatam hoi jabo. Kile moikhan Isor laga kotha hunibo lage? Kile Isor logote time dibo lage? Majbut hobole karne. Amen. Jisu para koise, etu prithibi te thaka time te problem ahibo de. Hoile bi chinta nokuribi, moi etu prithibi ke jiti loise. Amen. Hallelujah. To Jisu Krista jiti loise koile apni keneka jitibo? Jisu Krista keneka jitise jane? Isor laga kotha para jitise. Ketia bi Satan para temptation ane, Jisu para manu tu khali kha lua para jinda nathakibo. Kintu Isor laga kotha para jinda thakibo. Amen. Hallelujah. Jisu tu Isor laga kotha te khara kuri ase tu. Hallelujah. Hallelujah. Kiman bar Satan para tai ke Jisu ke attack kurise, iman bar Jisu tu Isor laga kotha ke use kurise. Aru jodi apni Isor laga kotha najanile, apni aru moi give up kuri dibo. Temptation te give up. Problem ahile, dukh ahile, Isor ke pahori jabo, Isor logote harai jabo, Isor logote backslide hoi jabo. Bishi Christian khan kile backslide hoi? Kile takhan majbut nai. Majbut nai. Kitiaba life laga problem para takhan backslide hoi jai. Kitiaba life te bishi blessing thaka para bi takhan backslide hoi jai. Takhan bhabna kore, "Etia moi logote poisa ase, I don't need God." Hoile bi poisa hobi, gari hobi, ghor hobi, building hobi, mati hobi, etu sob permanent nohoi, temporary ase. Only God is permanent. Amen. Hallelujah. So, apni laga biswas tu dukh time te apni takot kineka hobo? Isor laga word pra, Isor laga vachan pra. Amen. Hallelujah. Ami laga life te bi bishi problem ahise, bishi biya ahise, bishi attack ahise. Hoile bi, I am still standing. Hallelujah. Satan pra kiman bi plan kurile bi, Isor laga plan alag ase. And if God is with you, no one can put you down. Isor pra apni ke uthaise koile na, kun bi manu hobi, Satan hobi, kun bi hobi, apni ke girabole napare. Hallelujah. No one. Hoi, gira nisna dikhibo pare. No one. Because God is with you. Isor apni logote ase. Moi logote ase. Etu para moi bi Isor logote thakibo lage. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Isor para koa nai, pretend kuri bi khushi thaka nisna. Kunba manu tu pretend kure ami khan na. Oh, sob bhal ase, dukh thakile bi bhal ase. No, no, pretend kuri bi koa nai. Smile kuri bi koa nai. Hoile bi faith te thakibi koi ase. Amen. Stay in faith. Sob manu kobi, "Stay in faith." Amen. Hallelujah. Complain nokuribi. Dukh aha time te, biya aha time te, Isor ke gali nadibi, Isor ke doubt nokuribi. Hallelujah. Isor ke trust kuribi. Trust God. Sob manu ke trust kuribi. Trust laga matlab ki ase? Biswas to ase. Hoile bi dukh time te bi you are trusting God. Amen. Chawal nathaka time te bi, "I will praise the Lord. I will worship the Lord." Hallelujah. Manu para apni ke gali dia time te, manu para apni ke chari dia time te, apni laga life te apni ekla thaka time te bi, "Oh, moi iman lonely feel kuri ase. Oh, moi laga ghor te khabole bi nai. Aya, ki hoise? Oh, moi kam bi napai. Kile moi laga life te eneka problem chuli ase? Oh, Isor," eneka para pratna nokuribi. Don't pray this prayer when you praise kuribi tai ke. Worship kuribi tai ke. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Because God deserves the praise and glory and worship. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ami hosa koi ase. Apni ke kun bi girabole napare. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan, most of people, we get angry. Moikhan gussa hoi jai. Moikhan gussa hoi jai. Hoile bi ami khan Satan ke confuse kuribo lage. Kiman manu Satan ke confuse kuribole mon ase? How many of you Satan ke confuse kuribole mon ase bole hath nuthabi. Mane uthabi koi ase to. Kunba side te la party bi ase naki? Okay, keep it down. Dukh aha time te, biya khobor aha time te, biya log pa time te, poisa nathaka time te, apni etu time te ki kuribo? Aya, Isor, ki hoise ho moi la life te, poisa bi nai. Aya, Isor, ki hoi ase moi la life te? Kile bikri bi nai. Isor, kile customer bi nai. Aya, ki hoise? Ami tithes bi dise. Pastor para koise, tithes dibi, blessing pabo. Etu para moi tithes dise, customer bi nai. Poisa bi nai. Ki hoise, Isor? Ki hoi ase moi la life te? Eneka koile na, Saitan jiti jabo de. Aru bishi manu Saitan ke support kuri ase. Eneka pra. Hoile bi, poisa nathaka time te bi, dukan te customer nathaka time te bi, I will praise the Lord, hallelujah. God, you are worthy. You are worthy to be praised. Oh, moi mon dukh nokuribo, hallelujah. Hallelujah. Jetiya apni eneka kuribo na, Satan confuse hoi jai de. Tai kobo, "Are, tai laga life te iman problem ase, customer bi nai, kam bi nai, pocket te poisa nai, bank account te poisa nai, tai laga ghor te khabole nai, tai laga life te problem chuli ase, mota maiki te mon namile, hoile bi tai Isor ke praise kuri ase. Etu ki ase?" Hai, moi eku nabuje ho. Tai matha khujai kena palai jabo. Amen. Satan ke anytime apni khedabole nalage. Hoile bi ketia apni Isor ke praise aru worship kuribo, Satan nijor para palai jabo de. Amen. Hallelujah. And this is one of the secret I have learned in my life. Moi la life te Isor kam kura tu na easy nohoi de. Aya, moi first te Isor kam te join nokura time te na, iman moja ase na. Aya, iman aram ase Isor kam kuribole. Eneka bhabna kuri ase, ami Bible college te thaka. Moi la sathi ekta pastor hoisile, "Ei, tia to tui to hoise, aram para Isor kam kuribi," eneka koi ase. Hoile ketia moi pastor hoise, ketia moi pastor hoise, first to bhal lagise, aste, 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 problem, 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 problem. Aya, sometimes, ketiaba to ami bhabna kurise na, sob chhari kene polai jabo. Eneka bi mon te ahise de. Hosa koi ase de, moi apni khan ke misa koa nai. Moi ki pai ase, moi ki pai ase, selfish na, ketiaba apni khan selfish hoi jai to. Ki pai ase? Tankha bi bhal na pai. Manu khan bi iman complain kore. Manu khan ketia bi birthday te bi pastor ke ahina 1 kg mangso bi dia nai. Iman konjus laga member khan ase. Khali pastor para lobole mon ase. Modot dibi pastor. Pastor ke sobji dibi na ani kena. Mangso dibi na ani kena. Eneka to bhabna kura na de. Hoile bi eneka koi ase. Ki pai ase moi? Manu ase na, manu laga mon te eneka bi ahe. Apni laga mon te bi ahe de. Ei, moi laga member khan iman konjus. Takhan laga ghor te jai kena cha bi nakhilai thaka. Kunba member khan, pastor khan eneka bhabna kuribo de. Hoile ami to cha bi nakhai, to ami bhabna nokore. Jinda nokore. Ami ke pani dile kafi ase. Hallelujah. Ene koi ase moi. Hoile bi manu iman complain kura piche te bi, ami jani ase kun kun moi la kotha koi ketiaba, moi la piche te na moi ke gali diye. Moi la osor te, "Pastor, iman khushi," dekhai na. Moi ja piche te iman over smart ase. Over smart, over smart. Over smart ase etu pastor tu. Nohoa pastor ase de, etu pastor tu thik nai de. Etu pastor tu biya ase de, one word. Ami ekta word, ekta kotha bi, ketia bi manu ke back kura nai. Because I know God love me and I love God. Amen. Manu moi ke morom kore na nokore, manu moi ke khushi pai na napai, Instagram te, Facebook te, WhatsApp te manu moi ke likes dise na dia nai. Moi laga birthday te kiman manu wish kurise, moi ke birthday te kun kun cake ani kena dise, gift ani kena dise. Etu para moi ke affect nokore de. Aru jodi apni ke affect kuri ase koile toh apni grow kuribo lage de Isor logot. Hallelujah. Manu tu na, etu chameleon nisna ase de. Biya napabi, hoile bi ami ene koi ase. Chameleon dikhise, kiman manu chameleon dikhise? Tai na ekta jaga te bohile na color 10 bar change kore. 10 bar change kore. Manu tu na, tai laga matlab laga nohoile na, tai change kuri dibo de. Tai ke support nokoribi, tai ke help nokoribi, tai ke madad nokoribi, tai change kurina biya hoi jabo. Politics la kotha olop koi ase, Aam Aadmi Party te thaka time te Raghav Chadha koi kena, tai BJP ke iman gali di thakise, gali di thakise, gali di thakise, ketia BJP, Aam Aadmi Party pra Raghav Chadha ke action loise, kara kurisile, tai tu biya pai kena Aam Aadmi Party chari kena BJP te join kurise aru Aam Aadmi laga biya koi ase. Bishi manu enika ase toh. Ekta side te bhal hole bhal thakibo, ekta side te olop khechera kurile kiba biya hole, tai bhal thakile bi tai ke gali kuribo, tai biya ase. Manu enika ase. Manu pra apni ke define kuribole nadibi. Hoile bi Isor pra apni ke ki koi ase, etu pra apni ke define kuribo. Amen. Hallelujah. Things will change, people will change. Don't trust anyone except God. Isor ke chari kena complain nokuribi. Dukh aha time te complain nokuribi. Curse nokuribi. Isor ke bless kuribi. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Amen. Hallelujah. Worship. Just worship the Lord. Amen. Sob bhoi, sob mon chinta, sob bhari harai jabo de. Amen. Amen. Ami khan khotom te ahi ase ba. Aji to moi khotom bi hua nai. Time iman, time iman baki ase. 12 bi baja nai. Hallelujah. Ami khan Bible te saise koile Paul laga story moikhan sob jane. How many of you know Paul, Apostle Paul? Apostle Paul ke moikhan sob manu jane. Paul tu Isor laga kam kuri kene birai thaka time te ekta maiki tu Saitan dhori kena thakise, etu maiki tu Acts chapter 16 te ekta laga story ase, ami nopuribo because of time. To etu maiki tu Paul laga piche kuri thakise, biya atma lagi kene Paul laga piche kuri thakise, aru bishi disturb kuri thakise. To Paul bi ekdam gussa lagi kena Jisu laga naam para taike gali kuri na etu Saitan laga atma te khetaise. To etu maiki tu ki kuraise koile, fortune tellers thakise tai. Manu laga life laga kotha koi, mane prophecy nisna na, ba future koi thake. To eneka para poisa kamai thakise, jadu kuri kena. Hoile bi ketia Paul para gali kurise, etu maiki laga Saitan tu, etu biya tu, etu spirit tu ulai jaise. Aru etu malik tu gussa hoi kene Paul ke dhuri kena aru Silas ke dhuri kena bishi marise, magistrate la osor te loi jai kena. Aru mara piche te bishi mar khaise biya para, jail te hali dise. Jail te halia piche te Paul aru Silas tu ki korise? Apni aru moi ki koribo? Paul aru Silas laga piche te kobo. Ketiaba apni nokora time te bi manu apni ke kurise kobo de. Apni golti nathaka time te manu para tai golti ase, tai thik nai, tai biya ase kobo pare. Ha? Hoile bi apni etu time te ki kuribo? Discourage hobo neki? Aya, moi tu Isor kam kuri kuri na ase. Ash, sabi tu self pity. Na, etu ba moikhan eneka hobo. Hoile bi apni laga dukh time te, apni mon bikha time te, sathi khan apni ke niche kura time te, ghor manu khan apni ke niche kura time te, apni la nijor manu khan pra apni ke reject kura time te, apni ke thukai dia time te, apni ke mara time te bi, apni bi namaribi tai. Manu pra kutta hoile apni kutta nohobi. Manu pra apni ke suar koise bole apni ke, you are going to bless. Amen. Hallelujah. Hallelujah. People use all the negative words. Apni ke curse kuribole. Bole Jisu pra ki koise? Apni ke kun pra curse kore, tai ke bless kuribo koise. Amen. It is very hard. Bishi tan ase de, gussa time te kobole karne. Hoile bhal time te bhabna kuribi, apni kobole paribo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ami khan manu logote larai kuri kena na, manu logote najitibo, Satan logote najitibo. Hoile bi Isor ke praise kuri kena ami khan sob laga opor te jitibo de. Amen. Hallelujah. Paul aru Silas tu Isor ke biya pa nai to. Isor ke curse kura nai to. Apni laga life te dukh aha time te, mar kha time te, jokhom pa time te, biya hua time te, apni etu time te ki kuri ase? Na backslide hoi jaise? Kunba manu tu backslide hoi jai. Biya aise, backslide hoise. Biya aise, modu khai jaise. Biya aise, maiki logote, mota logote jhagara kuri thake, jhagara bishi kuri ase aru family te jhagara kuri ase. Saitan tu apni jitai di ase de, moi jitai di ase. Saitan ke confuse kuribole mon jai bole, poisa nathaka time te bi, "I will praise the Lord." Amen. Aru maiki khan etu jaga te bishi biya pai de. Maiki khan, ama khan biya napabi, ghor te jai gali nadibi rasta te. Hoile moi apni khan ke koi ase. Apni laga mota poisa nana time te bi, apni hosa pra tai ke morom kore bole, tai logote enika he smile pra kotha kuribi. Amen. Praise the Lord. Don't treat him like a outcast. Ekdom na kunba bahar laga nishina manu nishina, kunba ekta chor nohole kiba ekta biya kam kurina aha manu nishina tai ke treat nokuribi. Hai, moi la mota tu failure he ase. Moi la mota tu eku kam laga nohoi. Sabi na, chutu mutu kam kore. Misa misi laga. Na, ami khan moi la mota ke ketiaba tu iman down kore. Kunba moi ke gussa kori sai ase. Moi apni ke koi ase, apni eneka koi ase koile na, Saitan ke jitai di ase de. Hallelujah. Poisa nana laga din na mota ke, "Aya, honey, come on, come on, come on, aji to aru bhal sabji banai na khabo de. Alu aru motor." Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Saitan tu na family te kam koribo. Poisa pra bishi Saitan kam kore de family te. Apni la mota poisa nana time te bi same respect dibi. Tai poisa jita ani na apni respect kore na etu nisna. Hallelujah. Poisa karne shadi korise na mota ke morom karne shadi korise? Ama khan yate shadi na mane. Mota khan to apni ke sundor laga pra shadi korise, moi jane. Etu to sure ase. Apni ke sundor lagise no, etu pra shadi korise. Hoile bi apni mota ke poisa karne shadi korise koile to mota poisa nana time te apni biya hobo de. Praise be na. Uthabole takot nai. Eneka. Hosa koi ase, eneka hobo. Hoile bi apni hosa morom kuri na shadi korise. Aise, honey, ahi, cha khabo. Cho, aji eneka koribo de, eneka hobo de. Amen. Don't let Satan win. Satan ke jitibo nadibi. Poisa thakibi nathakibi, ki bi thakibi nathakibi, hoile bi mota ke khushi pabi. Mota ke kobi, "Moi la mota tu bishi bhal ase." Amen. Eneka kobi, "My husband is blessed." Amen. Hallelujah. Moi la mota ki kuribo, tai bless hobo. Amen. Hallelujah. Jai kena sangni khan logote, "Moi la mota enika, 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 khandan logote enika ase, enika ase, enika." Enika laga ama nokoribi, enika laga maiki nokoribi. Isor laga ama, Isor jana laga maiki nokoribi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. And your family will be blessed. Hallelujah. Bible te koi, apni laga mukh te power ase koi ase to. Apni laga mota ke hodai curse kura para na, tai hodai enika nohoa nohoa kura ase. Start blessing him. Amen. Mota kiba biya ase, maiki kiba biya ase, speak the word. Sob manu kobi, "Speak the word." Amen. Ki kobo? Negative no? Paul aru Silas tu mara time te tahan ki koise? "Aya, iman bikhai ase, ho Isor. Aya, komor bi bikhai ase. Aya, gao pura bikhai ase. Bukhar bi ahi ase de. Itena kam para ahise, bukhar ahi jaise. Shanti te ki hoise? Aya, pastor bukhar hoi jaise. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, tai khan bimar bi nohoi. Sunday ahile bimar hoi jai, ki ase moi najane." Etu la psychology ki ase? Moi hosa koi ase. Apni laga life apni jodi change kura nai, problem aha time te na apni ke girai dibo, apni ke mehin kuri dibo, apni ke dabai dibo, apni uthibole napare. Isor apni logote nathaka para nohoi, kintu apni foundation takot nohoa para, mojbut nohoa para. Hallelujah. Hallelujah. Mojbut hobi. Sob manu kobi, "Mojbut hobi." Jor para kobi na, kile eman aste para kobi. Jor para kobi, "Mojbut hobi." Jor para kobi aru, "Mojbut hobi." Etu ke kobi, "Mojbut hobi." Toi mojbut hobi. Toi mojbut hobi. Etu ekjon etu kobi, "Toi mojbut hobi." Amen. Hallelujah. Life te ki bi ahibo pare de. Mura bi log pabo pare, mura bi kunba ghor te enika bi log pabo pare. Etu time te apni strong hobo lage. Amen. Hallelujah. Bible te ki koise? Neither death, nor angels, nor height, nor depth, nor any other thing can separate me from the love of God. Amen. Hallelujah. Eku para bi moi ke girabole naparibo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, because apni jane God love you. Isor apni ke morom kore. Amen. Aru ketia apni Isor ke biswas kori na worship kore, praise kore, God will show up. Hallelujah. Paul aru Silas to komor bikhaise, gao bikhaise, Isor bishi dukh pai ase. Paul aru Silas enika koa nai. Hallelujah. Acts chapter 16, verse 25 te koi ase, "At midnight, Paul and Silas were singing hymns and praising God and worshiping God." Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bimar thaka time te kiman manu worship song kore. Apni khan ke hudi ase moi, wall ke huda nai. Apni khan ke hudi ase, bimar thaka time te kiman manu worship song kore? Na khali church te ahile apni worship kore? Bishi kotha nokobi de, moi la matha bikhai ase. Na enika koi. Bishi kotha nokobi. Hala nokobi, bacha. Chop. Hallelujah. Gao biya time te bi worship. Amen. Gao bhal laga time te nohoi to. Church te aha time te nohoi. Na church te aha time sob bi worship kore. Amen. Hallelujah. Ami hosa koi ase de, moi laga life te ami blessing dikha para. Moi nijor experience kura para moi apni khan ke bi koi ase. Amen. Amen. Ami hosa koi ase. Jodi apni laga life te apni eneka kuribole shuru hole, pota, aji toh puisa aha nai, eku nohoi, let's pray and let's worship God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ahibo na, dujon bhai ekbar ahibo na. Kun ase? Na, na, kotha, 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 kotha. Tai mata ahise, tai ahise. Sister, aao na ek baar. Bhojan aaya to, kaisa dekhne ka saath saath mein kaisa hota hai, paisa lekar aane. Kaisa hota hai, ekdam na, face bhi aisa chamak jata hai na. Ami khan la face chumki jai. Hoile bhi bhojan ana time to tai bhi olop mon dukh hoise. Maiki bhi, aji to ki khabo? Chicken na. Alu khabo. Hoile bhi enika time te discourage nohobi. Enika time te mon chutu nokoribi. Enika time te malik tu na. Enika na malik tu gali mari. Etu Satan ase na. To apni Satan ke confuse kuribo lage to, chalo, let's worship the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Duijon hat dhuri kene, hat dhuri kene ekbar. Hat dhuri kene, come on, yes. Mota maiki to, enika hat dhuri kene prarthana kuribo lage. Hallelujah. Pray kuribi na. Hallelujah. Oh, Rabba Shika Laba. Praise karo na, Isor ko praise karo na. Come on, praise the Lord. Hallelujah. We worship you. Come on, come on. Everyone worship the Lord. Hallelujah. Oh Lord, we glorify your name. We honor your name. We praise your name. Ha, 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 ha. Hallelujah. Hallelujah. Oh, riba, ba, ba, ba. Shida, ba, ba, ba. Oh, ha, ha, ha. Yes, Jesus. We praise you. We praise you. We praise you. Hallelujah. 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 Oh, ha, ha, ha. Yes, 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 yes. Prarthana kuribi, prarthana kuribi, prarthana kuribi, prarthana kuribi. Praise kuribi, praise kuribi, praise kuribi, praise kuribi. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mon dukh tu na khushi te bodli hoi jabo de. Amen. Komzor tu takot te bodli hoi jai. Amen. Hallelujah. Aru Satan apni logote discourage kura tu, etu Satan ke apni confuse kuri na pathai diye. Hallelujah. Give some shout and praise to Jesus. Hallelujah. Ahibi moikhan sob manu bi prarthana kuribo ekeloge. Hallelujah. Praise the Lord. Father, we worship your name. We worship your name. We praise your name. We glorify. We glorify. Ha, ha, ha. Yes, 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 Lord. Yes, Lord. Come on, church. Come on, sob manu bi. Sob manu bi Isor ke praise kuribi. Praise kuribi. Tai ke worship kuribi. Tai ke worship kuribi. Tai ke thanks dibi. Hallelujah. Don't be discouraged. Discouraged nohobi. Mon chutu nokoribi. For God is with you. For God is with you. God is with you. God is for you. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Sob manu bi, sob manu bi Isor ke praise kuribi. Sob manu khara kuribi, sob manu khara kuribi. Let's stand to our feet. Let's stand to our feet and praise Jesus. Praise Jesus. Hallelujah. Ha, ha. Hey, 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 hey. Satan ke confuse kuri dibi. Satan ke confuse kuri dibi. Hallelujah. No weapon formed against you will prosper. Hallelujah. Oh, ri ba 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 ba. Shori la la ba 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 ba. Zanda ra ba ra ba ra ba ra ba ra ba. Oh, hallelujah. Shababa. Hallelujah. Don't let anything stop you from praising God and worshiping Him. Hallelujah. Eku pra bi, poisa la dukh pra hobi, manu laga biya pra hobi, life laga situation pra hobi, family problem pra hobi, apni laga life te ki bi hoi jai bi, Isor ke praise kuri dibi. Because God is on the throne. Hallelujah. Isor throne te etia bi ase. And He can solve all your problems. Hallelujah. Hallelujah. Paul aru Silas ketia takhan Isor ke jail te takhan ke bandi kena thaka time te, takhan ketia Isor ke worship kurise, mati bishi dangor hilise de. Aru Isor ahi kena, Isor laga angels khan ahi jaise. Hallelujah. And God, Isor pra apni laga life te angel pathabole ase de. God is going to send angel to rescue you, to save you, to protect you, to bless you. Hallelujah. Apni laga life te apni ki laga situation te thakile bi, apni Paul aru Silas nisna Isor ke worship kurile, angel ahi jabo de. Hallelujah. Angel ahibo in the form of man. Manu laga form te ahibo. Aru apni ke help kuribo, apni ke bachabo, apni ke support kuribo, apni ke protect kuribo, apni ke bless kuribo, apni ke lift up kuribo. Because God is for you, and if God is for you, Isor apni karne ase koile, kun bi apni ke girabole naparibo. Hallelujah. Give some shout and praise to Jesus. Hallelujah, Lord. We praise you, Lord. We praise you, God. Thank you, Baba. Ahibi, moikhan ekelogte prarthana kuribo. Baba Isor, apni ke dhanyabad di ase. Apni laga jinda kotha karne apni ke dhanyabad di ase. Ami laga life te ki bi hobi, ki bi ahibi, keneka bi hoile bi, ami mon chutu nokoribo, ami mon dukh nokoribo, ami discourage nohobo, ami complain nokoribo, ami biya napabo. Hoile bi, ami apni ke aru jor para, aru jor para, aru mon para apni ke pura takot para worship kuribo, praise kuribo, aru Satan ke aru manu ke bi confuse kuri dibo. In Jesus' name. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Isor sob ke ashirbad dibi. Thank you. Thank